Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене пырса тивнӗ. 74 ҫул иртнӗ пулин те вӑрҫӑ ахрӑмӗ чуна ыраттарать. Вӑрҫӑри тата тылри пурнӑҫ пирки сахал мар сӑвӑ, хайлав калӑпланӑ. Нумаях пулмасть Тутарстанри чӑваш писателӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫин Николай Сорокинӑн хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ҫырнӑ черетлӗ кӗнеке тухрӗ. «Тӑлӑх арӑм минтерӗ» кӗнеке ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тухнӑ. Халь вара вӑл «Вдовья подушка» ятпа вырӑсла тухнӑ. Кӗнекере тылри пурнӑҫа сӑнласа панӑ. Яла кашни кунах упӑшкисем вилнӗ тесе хутсем килеҫҫӗ. Кайран ывӑлӗсене вӑрҫа каймашкӑн повесткӑсем ҫитеҫҫӗ. Мӗнле чӑттӑр-ха амӑшӗн чӗри? Вӑрҫӑ ан пултӑр тесе кӗрешме пуҫлаҫҫӗ тӑлӑх арӑмсем. Хӗрарӑмсем пурнӑҫ параҫҫӗ ҫак ҫут тӗнчене. Вӗсен тӑрӑшаҫҫӗ вӑрҫӑ ан пултӑр, ҫуратнӑ ачасен ан вилччӗр. Пуху пуҫтарса тытӑнаҫҫӗ хирӗҫме вӑрҫа хирӗҫ вӑрҫӑ. Тӗп шухӑшӗ, ҫак кӗнекен тӗп шухӑшӗ ҫавӑн пек. Николай Сорокин 11 кӗнеке авторӗ. Чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ вӗсенчен «Аттеҫӗм Атӑл» роман-трилоги. Хайлавра Атӑлҫи халӑхӗсен пурнӑҫне 1908 ҫултан пуҫласа 2008 ҫулччен сӑнласа кӑтартнӑ. 50 ҫул чӗрере йӑтса ҫӳрерӗм ҫак кӗнекене. Ҫырма ларсан вара 5 ҫулта ҫырса пӗтертӗм, каласа парать автор. Ҫынсем хирӗҫсе хӑйсен пурнӑҫне кӗскетеҫҫӗ. Юханшыв хирӗҫмесӗрех хӑйӗн ӗҫне тӑвать, пӗлтерет Николай Сорокин. Ҫакӑ хайлавӑн тӗп шухӑшӗ. Кӗнекере автор хӑйӗн ҫемйи ҫинчен те ҫырать. Мӑн аслашшӗ ялта староста пулса ӗҫлет. Аслашшӗне тӗнче вӑрҫинче кавалерист пулнӑскере раскулачить туса Соловки утравне яраҫҫӗ. Ашшӗ вара, ялта тимӗрҫӗ пулса ӗҫленӗскер, вӑрҫӑра рельсӑсем шӑтаракан пӑрана шухӑшласа кӑларать. Ҫак кӗнекесене вуласа ҫынсем пӗр-пӗринпе хирӗҫни мӗн тери хӑрушӑ пулнине туйсан эпӗ хамӑн хайлавсене ахаль ҫырман, пӗтӗмлетрӗ Николай Сорокин. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев.